Snăn Jrai New Free lŏm kơ či čang met khua ƀing tun ƀuôn sang lĕ ƀing găp găp iêng. Tơ anai kâo hmâo tơlơi čang jăt lĕ ƀiă kơ tơlơi hơdip anăk mơnuih ti trŭng lŏn ala anai. Snăn yơh anăk mơnuih drei tar ƀar ti lŏn ala anai. Tơlơi hơdip mơ̆ yôm ôh, jing ngăn kông yôm hĭn kơ čih čang. Snăn hlăm hdruôm hră Y-Luk kơdrêč 12 êlan 23. Kâo mơ̆ djŏ pô pơtô, kĭ djŏ pô khua pô pơtô, ayŏng amai adơi. Kâo sa čô mơnuih đaŏ đôč. Ƀiădah kâo ƀuh hlăm tơlơi Aê Diê blŭ ñu čih snei, hlăm tơlơi Yuăn. Ƀu wĭ, kơ Yuăn găt, kâo čang blŭ tơlơi Yuăn kơ čơdah anăk Đêga drei hlăm 30 dŭm čô djuai ana. Snăn đa đa ñu mơ̆ thâo săng ôh tơlơi Đê. Snăn ñu vì đời sống quý hơn thức ăn ñu lĕ, thân thể quý hơn quần áo. Ƀiădah drei kơ ƀuh anăn drei mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă yôm hĭn kơ tơlơi hơdip. Đa đa mơnuih, anăk mơnuih drei guah tlam anai pĭt truh kơ ưm gi gŭ mơtam. Hlăm săm lĕ drei jăn drei anăn si ngă. Ƀu mâo čăk siam ôh, ƀu mâo mơai ôh. Ƀiădah wơ̆n drei nao mơ̆ sang, nao mă bruă mơ̆. Kơ yua dah drei ƀuh mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă prăk kăk yôm hĭn kơ sức khỏe Yuăn pia. Snăn yơh, ti anăp anai, hlăm brô mlan tơpăn anai ti ala čar Mi dih, mâo sa kơpul srăng kgŭ ur driâo kơ tơlơi lŏn ala dăp ngư Tây Nguyên drei, kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tŭ juă ngă sat, lĕ mă lŏn ala hmam dê drei, djuh ia drei. Snăn ti anăp anai drei lŏ dlăng dŭm čô nao Yuăn pia tham gia biểu tình, lĕ aru ur driâo. Kâo tin chắc rằng Yuăn pia anăn mơ̆ mâo ôh, ƀiă đôč. Ăt sĕ si brơi mdih mơ̆. Kơ yua găt, kơ yua ngă. Kơ yua ñu ƀuh tơlơi ur driâo anăn ñu huĭ, ñu pia anăn ảnh hưởng đời sống vật chất ñu pô. Si ngă ảnh hưởng đời sống vật chất ñu pô. Tơdah sa čô mơnuih nao tham gia biểu tình ti ala čar Mi dih anăk Đêga drei ur kơ tơlơi Yuăn tŭ juă ngă sat, mơdah čang mă wĭt lŏn ala hmam dê djuh ia drei ti ala dăp ngư Tây Nguyên dih, mơdah brơi kơnuk kơna Yuăn kĭ hră mơar kơ bruă anăk Đêga drei pô lŏn, mơdah brơi kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam phưi tha hlăm čih čang phung kơtư̆ thŭm krư̆ kơđăl. Tơnăn yơh mâo yơh ñu pia đại sứ quán Việt Nam dôk ti ala čar Mi dih, kăp kơsĭm dlăng grăp čô mơnuih hơdip ti ala čar Mi. Si ngă, tơdah ñu tham gia nao ur driâo, ñu pia anăn tham gia chính trị. Ƀiădah ñu čang wĭt kơ ƀuôn sang, kơ lŏn dăp ngư čang čuă sưn mưn dlăng, djuai ana ti ala dăp ngư, kơnuk kơna ƀu brơi ôh. Snăn ñu pia mất quyền lợi. Ñu lač mất quyền lợi, ñu mơ̆ nao tham gia ôh. Ƀiădah snei, kâo mâo sa tơlơi Aê Diê blŭ, Yuăn pia khuyên bảo brơi, ayŏng adơi drei. Ñu čih hlăm Truyền Đạo. Kâo ƀuh đoạn 6 câu 2 gì đó các bạn. Snei, Truyền Đạo kơdrêč 6 êlan 2 anai ñu. Kơdrêč 6 êlan 2. Kâo so sánh bản dịch như thế. Ñu čih snei hlăm klei Yuăn: Có một người Đức Chúa Trời ban cho sự giàu có, của cải và danh vọng đến nỗi người không thiếu bất cứ điều gì lòng mình mong muốn. Nhưng Đức Chúa Trời không cho người ấy hưởng những điều đó mà lại cho một người xa lạ khác hưởng. Đó là sự hư không, một tai họa đau thương. Snăn yơh, tơlơi kâo čang lač anai. Lu pô dôk ti čar Mi, lu pô dôk ti ala čar Thái, lu pô dôk ti ala dăp ngư Tây Nguyên. Ñu pia anŭn hlăm tơlơi Yuan hlăm 2 Kôrintô anŭn ñu kơdrêč 4 hlăm 18. Kâo kơsem lăng. Ñu laĭ ñu ƀu chú tâm ôh những gì thấy được, mà ñu chú tâm những gì thấy được. Những gì thấy được chỉ là tạm thời, mà những gì không thấy được mới là vĩnh cửu. Snăn yơh ih mơ̆ng anai, anăk mơnuih drei duah tơlơi ƀơ̆ng huă. Kơ yua dah tơlơi ƀơ̆ng huă yôm hĭn kơ tơlơi hơdip. Ƀiă hrŏm hră ñu laĭ čăn tơlơi hơdip yôm hĭn kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Sum ao yôm hĭn kơ ai tiê suaih pral. Jing tơlơi suaih pral yôm hĭn. Snăn yơh. Kâo ƀuh tơlơi anŭn jing msĕ si hlăm truyền đạo, tơlơi khua ñu pô pơtô ñu laĭ čăn. Kơdrêč 6 êlan 2 ñu laĭ jing ai mang đôč. Snăn kâo brei ayŏng adei drei, wơ̆t tơ anai tơ adih, ti ala čar Mi mơ̆ tah. Grăp anôk anăk Đêga drei dôk. Drei đăm wơr ôh, drei sa čô anăk Đêga dăp ngư Tây Nguyên. Drei Yuan pia tham gia kơ bruă đaŏ. Drei ăt tham gia mơ̆n bruă biểu tình. Drei ăt nao mă bruă mơ̆n, tơdah drei mơ̆ nao mă bruă ôh, tơ anôk drei ƀơ̆ng huă. Tơ anôk drei brei prăk, đóng prăk piăng, prăk sang, prăk điện. Hmâo kơ drei nao mơ̆n. Hlăm Mathiơ kơdrêč 6 êlan 34 ñu laĭ snei. Ñu čih klă sĭt kơ drei. Ƀiădah anŭn drei ƀu ƀuh quan tâm ôh. Mathiơ kơdrêč 6 êlan 34 tuč. Ñu čih kơ lĕ, vì thế các con đừng lo âu về tương lai. Ngày mai sẽ lo việc ngày mai. Hlăm tơlơi bản dịch thêm thế hŏ. Ñu čih vậy các ngươi đừng quá lo lắng về ngày mai, vì ngày mai sẽ có những việc để lo trong ngày mai. Ngày nào có khó nhọc đủ cho ngày ấy, đủ cho ngày ấy. Ñu đủ bản dịch. Vậy chớ lo lắng về ngày mai, vì ngày mai tự lo cho ngày mai. Sự nhọc nhằn ngày nào đủ cho ngày ấy. Chẳng lẽ ih nao mă bruă sa mlan, kơnơ̆ng sa hrơi đôč, ih mơdei kơ tơlơi bi mguôp trông sai bruă anăk Đêga drei. Či dua hrơi tlâo hrơi đôč, ih nao tham gia ur driâo kơ tơlơi ru ƀuôn sang drei, kơ tơlơi čang đĭ kơyar, mơdah ur ƀuôn sang drei čang mâo tơlơi mă wĭt lŏn ala. Yuan laĭ snei, tơlơi Yuan laĭ: Không có nơi nào bằng quê hương mình. Ih dôk čar Mi tŭ, ih dôk čar Prăng tŭ, mơ̆ msĕ ôh drei dôk hlăm čar dăp ngư Đêga drei. Drei mơ̆ čang ôh dôk mbĭt hăng Yuan hŏ, klah đuaĭ hăng Yuan. Yôm hĭn, drei dôk čan drei yôm hĭn. Snăn yơh ayŏng amai adei, ih đăm hur har ôh tơlơi kơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Mrô sa ih Yuan pia giữ gìn sức khỏe, mrô dua ih pô pioh kơ hrơi bruă Đêga drei đa. Jing bruă Đêga drei yôm hĭn kơ čih čang. Snăn drei ƀuh jing drei dôk nanao nanao hlăm tơlơi anăn, tơlơi dŏ ñu pia anăn mă bruă nao, mă bruă nao, drei dôk nanao nanao tơ čar arăng. Sĭt ngă. Hrơi drei anah kơ čô drei, mâo leh drei tơmô sĕ kâo bi mâo nao tơ dih, čih pơk sang mâo anah kâo. Pơ ayŏng adei kâo lŏ, djuai ana kâo lŏ. Dưi mơ̆ kâo čem rông hă? Tơmô dưi ôh. Snăn ñu čih hlăm hdruôm hră Êsêkiel. Hlăm Yuan pia anai Êsêkiel, kơdrêč 34, êlan 5, êlan 6, ñu čih snei. Kâo mơ̆ djŏ pơtô ayŏng adei ôh, kâo mơ̆ djŏ mơ̆ khua pô pơtô, kĭn djŏ pô pơtô. Ƀiădah kâo ktrô tăt, hlăm čih čang drei Đêga drei, phung klah đuaĭ, msĕ si phung hmei anai. Brei drei hơdơr, hlăm čih čang. Kơdrêč 34, êlan 5, êlan 6. Hlăm tơlơi Yuan. Mơ̆ djŏ ôh kâo čang blŭ tơlơi Yuan hŏ. Mơ̆ djŏ ôh kâo ngă tơlơi blŭ tơlơi Yuan, ƀiădah tơlơi Yuan ñu ênŭm dê hĭn pô hmư̆. Snăn ñu čih tơ anai, tơ anai. Êlan 5. Vậy nên bầy chiên ta tan lạc, không ai chăn dắt và chúng dễ dàng làm mồi cho thú dữ. Snăn anai lăn năm ñu laĭ: Chúng ta lang thang trên các sườn núi và các đỉnh đồi, tan lạc khắp nơi trên mặt đất mà không một ai tìm kiếm chúng. Bản dịch thê lŏ ñu klă hĭn. Không ai tìm, không ai kiếm. Mà là không ai tìm kiếm. Snăn ƀuh anai. Bản dịch anai, bản dịch 2010. Vì không có người chăn thì chúng tan lạc. Và khi tan lạc thì chúng trở nên mồi cho tất cả loài thú ngoài đồng. Lăn năm, chiên ta tan lạc trên mọi núi và mọi đồi cao, chiên ta bị phân tán khắp đất, khắp mặt đất, chẳng có ai kiếm, chẳng có ai tìm. Snăn drei dôk tơl atar tui msĕ si hmei pô anai, msĕ si drei klah thêm thê. Tơdah drei dôk wĭt kơ pul drei, drei wĭt kơ trăn drei ñu mơak hluh hĭn, ayŏng amai adei. Snăn tơnap anai brei ayŏng adei drei kgĭr hlăm hlei pô tơnap anai. Akŏ nao ur driâo. Tơnap anai. Brei drei jih ai tiê klei mĭn drei. Jih klei drei ngă brei drei mguôp ti ur driâo yơh. Hmei tơ anai čang ur driâo biă ayŏng amai adei. Ƀiădah amâo dưi ôh ti ala dăp ngư Tây Nguyên msĕ mơh. Klei ñu ƀuh, klei ñu thâo. Đa knhâo hrăm hră mơar, ƀiădah amâo dưi ôh ti plă mngan knŭk kna Cộng sản Việt Nam, ñu áp dụng Yuăn pia 113. 331 hăng 117. Snăn yơh, hlei pô ñu pia anai čư̆, tài liệu đa hră mơar klei anai dih ñu mă mơh. Hlei pô lợi dụng tự do dân chủ, tự do nhân quyền. Kơ klei ta ñu ur krư̆ brei mơh, ñu đăl drei mơh. Ñu ƀu brei ôh drei kơ ƀĭn hjăn, ñu pia tự do tôn giáo, tự do lập hội, tự do ñu pia báo chí, tự do ngôn luận, tự do ñu pia lập hội, ti tŭng lŭng tŭng ƀiăng. Anai dih ñu ƀu brei ôh, ñu mă mơh. Snăn yơh ayŏng amai adei. Ti knŭk kna Cộng sản, ti hdĭp hăng knŭk kna Cộng sản ênguôt snăk. Snăn hmei lui pưk, lui sang, lui mô̆, lui anak. Hmei đuĕ hrei tơ anai. Hmei hiu duah klei tăp mđơr. Yuăn pia công lý, hlăm trŭm hră ñu pia anăn si ngă. Công chính. Klei pă ênô. Snăn klei kâo blŭ anai, klei kâo kăm pha anai, klei kâo iêu mthưr anai, hlăm jih jang ayŏng amai adei drei. Brei drei ksiêm dlăng hlăm ai tiê klei mĭn drei. Ih đăm mĭn ôh prăk yuôm hĭn kơ klei hdĭp ih, ih dlăng klei hdĭp ih yuôm hĭn kơ prăk. Tơdah hlăm trŭm hră ñu čih hlăm Klei Mmuñ Hđăp 146, êlan 4 anăn ai ñu. Ñu laĭ tơdah ih djai hĕ, jih jang klei ih mĭn čang ngă ti dlông lông lăn anai, ñu rai jih yơh. Snăn êjai drei mâo soh pral, êjai drei mâo ai, êjai drei hlăk dăm, mơdah hlăk mnuih. Drei aru bi mguôp yơh. Yuăn pia góp tay xây dựng lăn nah Đêga drei. Ih đăm tui hlue ôh, một số thành phần ñu pia anăn. Ăt nao hlăm ti Thái Lan, ăt nao ti hlăm čar Mi, Canada, mă bruă knŭk kna Cộng sản Việt Nam. Phung anăn ñu chống phá anak Đêga drei. Ñu mâo sa klei